Аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауеит имаҷымкәа апроектқәа. Урҭ зегь хықәкыс ирымоуп Аԥсны абаҩрҵәыра акультура ашьҭыхра, аҿар еиуеиԥшым аспорт хкқәа ргәыбылра адыркра, адгылареи ацхыраареи рыҭара. Убас абар, уажәшьҭа 17 шықәса ҵуеит Аԥсны есышықәса имҩаԥысуеижьҭеи Абхазиа Оупен захьӡу жәларбжьаратәи ашахматтә турнир. Уи есышықәса рхы аладырхәуеит шәҩыла еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ашахмат хәмарҩцәа қәыԥшцәа. Аԥсны ашахмат афедерациа ахада Константин Ҭыжәба иҳәеит, сынтәа акоронавирус иахҟьаны аекономикатә кризис шыҟоугьы, афедерациа иалшо зегь шыҟанаҵо атурнир амҩаԥгаразы. Турнир мы решили не прерывать. 17, потому что пускай наши проведут, если за рубежа не приедут. Да, если границу не откроют, мы всё равно проведём. У нас такая традиция есть, что когда мы открываем этот турнир, на открытие мы приглашаем президента. В прошлом году был президент, там и все были министры. В этом году вот мы уже список подготовили, уже кое-какие приглашения послал. Аиԥылараҿ иара убас иазгәаҭан Константин Ҭыжәба дызхагылоу ашахмат азы афедерациа ақәҿиара дуқәа шаанарԥшуа. Аԥснытәи азыҟаҵаҩцәа еиҵарааӡо ашахмат асҩцәа қәыԥшцәа адунеи еиуеиԥшым аицлабрақәа рҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа шаанаркыло, ахәыҷқәа ашахмат дырҵара аус аҟны аметодика ҿыцқәа рхы ишадырхәо. Иара убас иазгәаҭан Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны ашахмат асекциақәа аартызар шыбзиахоз. Ашахмат даара Аԥсны еиҿкааны, ҳаргьы ҳацхраауеит, аиашазы, Министерство образования аума, города администрациа аума ицхыраауеит, аха абри афедерациа иахагылоу Тужба Константин Андреи-иԥа инапхгарала даара ибзианы еиҿкааны иҳамоуп иахьа ашахмат. Даара ҳахыҽхәартә еиԥш ҳаҟоуп, ҳаҽхәартә еиԥш ҳаҟоуп. Избан акәзар, убри имҩаԥигақәо аиҿкаарақәа иҟаиҵо, нас ҳара ҳацхыраара ала, иара даара еиҿкааны имоуп. Аицлабрақәа рацәаны ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аицлабра шьҭоуп август 3 рзыҳәан, Абхазиа Оупен ахьӡуп убри, убри еиднакылоит, Урыстәылантәи аума, иҵегьы заграницантәи аума, аиностранеццәа роума, абарҭ зегьы-зегьы еиднакыланы, 17 шықәса аахыс абри имҩаԥаҳгоит, даара ибзианы, даара иҳаракны абри аицлабра. Абри сынтәагьы иаҳзеиҿкаар бзиан даараӡа, нас иара абри ҳаграница маатыр ҳара ҳагәы иҭоуп, убри нас усҟан международный иахьӡхаӡом. Усҟан Абхазиа Оупен ҳәа хәыҷы иҟаҵаны, абри ҳара ҳамчала. Ҵыԥх атурнир Абхазиа Оупен аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәмаррақәа мҩаԥган ақалақьқәа Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа. Ари атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас лассы-лассы еиҿыркаалоит агәыҳалалратә акциақәа, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны ахьӡ адунеи ахьынӡанаӡааӡо иаланарҵоит. Аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара ирҳәеит, ирылшо зегь шыҟарҵо сынтәагьы ари атурнир амҩаԥгаразы ашахмат азы афедерациа излалшо ала адгылара шанаҭо. Наала Қаиԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.